Lirio iti tanap. Tinapalabas iti panagsanay ni Jubelardi nga agpaltog akadwanan ni Senyor Pedro dimteng da Alex ken Baldo. Kinid daw ni Baldo kini Senyor Pedro akaranget na ni Jubelardi. Ket numaapak da itoy ni Baldon ti agbalin akatalag iti asyenda. Kinunamet ni Jubelardi asan anas ken nga aglaban da. No diket ni Senyor Pedro latan ti mangedeng. Saan nga ro da napatgan ti kayat ni Baldo ang mapasamak, isungad addamanen ti gura na kini Jubelardi. Dimteng met ti aldaw pa nagsubli da Alex ken Baldo iti kalapaw da Crisanta, ngem saan da nauray ti balasang. Kabigatan na, iti asyenda, nagdamag ni Alex kini Jubelardi no sadino ti ayan ni Bakit Victoria. Itagagayem, adtoyin tituloy ti nobela tayo na pauluan. Lirio! Iti tanap! Imposible at imo ang mutiayan ita ni Bakit Victoria. Sana simrek, senyorito. Jack nakita itay. Naglangan siguro. Ulbot! Senyorito. Sikat ikatatkat na dito eh. Kanayon kayo nga agsarsarita. Amog na ita. Iso Jack Papchen at imo ang mutiayan na. Talaga, Jack mo, senyorito. Kastagayam ha? Sige, senyorito. Ikaw itipagnak mo na. Wanya, di ka pa'y lagpod no ha? Ang tipot na, senyorito. Tatalaga, ang mutiayan ni Apong Victoria. Pangatang ran ni Jubelardi, senyorito. Pasabi na mo tiyayan ni Bakit Victoria. Uwi ta ka na saan mingan mo. Saan mo ta simsimrekan? Ano niya? Sardinan mo umalatang ran ni Jubelardi, senyorito. Sada ka diktaran! Jablo ka! Senyorito, pag-asim. Gusto ko man. Gusto ko ba, senyorito? Naputa uray niya teraramido niyo. Hindi kayo makibiyang. O anti may pudno kada kayo. Baho tayo. Gaputa Jack ang mutiayan ni Apong Victoria. Awan atalaga, senyorito. Nalawlawtan tintero nga asyenda. Wah, nabanugak pa yan, senyorito. Ngam, saan talata makita dayjay a Bakit Victoria? Ti Jantria Bakit? Talaga bambanugan na ka? Kasanon, senyorito? Di tagsarte nga mang sapol kadakwada. Kasanon? Ang mga pimanaw dan dito, senyorito. Surutan tayo da, Baldo. Sapulan tayo da. Nga uray pa'y ijay impyerno. Hadak man nandito tanap. Presko nga ang inti malangap ko. Ay, mapanak iti ayan lagi Tilerio. Narwama kung ano kasto yung umayak dito tanap. Katada sapsapulan lagi ti matak. Awan sa bali, no di ni Crisanta. Ay, awanan ti sa bali makita kita. No di dagiti Maris Puraw asabong dagiti Lirio. Tinasayahan. Sumalugak. Inak kita ti kalapaw da Crisanta. Sarong karak ti kalapaw da. Pasensyakan si kakalding ha. Tapi nanawan na kan dagiti akin tarakan kan ka. O sige, agarap ka lata. Ay, saan lang ang kalding ti tarakan da Crisanta. At dapay dagiti manok. Kaasinat dagiti numabaybayan da. Iswa ka na yung kuida sa rungkaran. Tapno asikaswag ida. Sige, uminom ka, Baldo. Dito'y ko nga ipapas ti pungtot ko. Gapo iti inaramid ni Crisanta. Well, senyorito. Oh? Ato iti basom, senyorito. Senyorito, Buisit. imbasak mo matan ti basom. Talaga makapungtuta! Senyorito, gusto raitan. Agsagana day Jack Crisanta. Taitikan ito ang masarakak. Makaraman kanya ka.
This one ka di, senyorito. Tibabak! Oh, anya ti katawa ang Baldo? Imposible ang maaramid mo day taken kuana, senyorito. Iti day jay a kinapintas na? Sayang ma, senyorito. Relax ka lang, senyorito Alex. Masarakan tanto matlaang ni White Lady. Ala, mangalak manen iti may sa baso, ta ituloy ta, ti uminom iti araw. Sayang dagiti taraken may ken ni Crisanta, a pinanawan may ijay kalapaw. Kaasi damay, no awan ti mga sikaso kadakwada. Awan ti mangiwayway iti may sa akalting may anak da. Puan ina, talaga sayang da, no awan ti mangpakan kadakwada. So apam panunutag ti sumarungkar ijay. Takitaak dagiti taraken may. Ato ti manok may. Amangan no maininot da amatay. Gaputa awan ti mangpakan kadakwada. Ngam na agsubli ka ijay ina. Ang mga nadadakas ang mapasamakan ka. Iso asan kan nga agsubli pa ijay. Ngam, kasadon dagiti taraken may. Napatpatag ti biyagyo nga agapo, ina Victoria. Bayam ko maapanunutan dagiti dingon nyo. Ay, Ti biyagyo iti apom ti importante. Crisanta balasang ko. Adda itad ko kan kapagsukatam. Duduan sama ti kawas mo anaalam. Sakit pasig apo raw pay. Kaslakit din saan ka ngagsuksukat no kasta. agyamanak, Auntie Magdalena. Apay ka di nga agpada apo raw ti kawas mo. Kastoy ako, Lord, ti pagugustok, Auntie. Napintas ka, balasang ko. Napudaw ka pa'y. Katno kasta nakasuot ka iti puraw, kas kalaing kantada iti bantay. Anya? Nga may ibagay kan ka, balasang ko. Bagay mo ti puraw abay. Aday da, naluton ti sidaan. Nagbanglo. Lola! Uy! Nagbanglong ba tayo luto-luto yo? Agure kayo man. Apa ba kayo luto-luto? Ayan ni Chayong? Binaon ko ije tiyandaan, iho. Kayat ko ngamin ti agsida iti ikan. Kayat ko ti agsigang. Daytay agigupak iti sabaw. Kaya, kasalo mo din. Mabalintayan ti mangan, Lola? Wen, iho. Ala, agtugaw kan di talamisaan. Taagidasara ko. Magusto at tinluto yun, Lola. Paborito ko dito si Dan. Wen, iho. Idi ubing kapay. Talaga kasto iti paborito. Adobo amanok. Ado ti makan ko no kasto, Lola. Sige laang, iho. Alex, nangag ko ti saritaan nyo idirabi. Nakitak pa'y nga imbarsak mo ti baso nga igam mo. Kuha ngamin, Lola. Ti mawatak, kat maipapan iti babae ti makagapo. Apay, iho. Kuha ngamin, Lola. Ni Crisanta. Pimanawan. Anya? Iswa maruruga ko na eh. Iti anya agapo apimanaw. Kuha. Amangan met no mapilpilit laeng kan ka. Iso apimanaw. Ha? Iho, magustuak ni Crisanta para kan ka.
Awan mabalin ko no saan nakaakayat. Tano kayat naka, saan ko ba apimanaw? Sa pulak, Lola. Sana mabalin nga tinag iti sabali. Masapul asyak timang tagikwakan kwa na. Iho, no saan nakaakayat ti may sa abalasang, saan mo apilitan? Saan kanto ang naragsak, no si kalaang ti agay ayat? Sana mabalin. Sa pulag ni Crisanta, Lola. Nga uray sa dino pa iti ayan na. Awan na talaga, senyorita. Agsubli-sublitan, dito'y kataltalunan. Yan saan talata makita tayo dyan bakit? Amin na trabador nagdamagantan. Da kayo, trabahador! Dungat kayo! Kanya dito, senyorita. Nuat sino kada kayo timakaitudoy tinapanan ni Bakit Victoria? Ikak ititangdan na. Dakkel agad titit ko kan kwa. Ni Bakit Victoria, senyorita? Ikak iti dakkel agad. Nuat sino timakaibaga kanya? No sa dino ti pakasarakak iti day kaya bakay. Sige, senyorita. Idanon na kan, numamon mi ti pagnanagan na. Saan mo ginasumsumot? Laklaki po nyo. Dakkel agad titangdan nyo. Basta sigurado ang may tuduyo kanya, tiayat na. Talagang awan makaitudo itayan dayja, bakit? Diyan tiya talaga. Huwag nga ron, senyorita. Senyorita, ni Jubilar de Timasabata. Huwag nga paisa. May bagong orasyon, senyorito. Nagpuskol ti rupam Jubilar de. Kahit mong sakit di paramanan ka iti di mo pa'y naramramanan na danog. Sardangan na kuman, Baldo. Gaputawan na ramid ko adakas. Saan adakas sa tao? Isoad din na kumansaktan pa'y. Neta. Talaga gaya makalkaritan na. Sige, senyorito. Agpatuloy ako. Agpadaya kami. Mabit lang, Jubilar de! Kunakmot na sardangan na kun! Nagsakitan ti danog mo. Dahil Sardangan na kun, Baldo. Awan basol ko kan ka. Isoad din na kumapasakitan pa'y. Kabala ka sa lakniban ti bagit. Isoad din nagtagtagibasitan launay. basta gaya ma. Dahil Ops! Hoston, Baldo. Sumardengkan. Awan ti kabalam kan kuana. Iso sumardengkan. Sige, senyorito. Mapanakon. Hoy! Hindi ka pumanaw takot! Agdan toldaw mo! Hoston, Baldo. Sumardengkan. Baybayahan mo ni Jubilarde. Kaya't ko aluguban day jay at tao, senyorito. Awan mon, Baldo. Saan mo kapalan ni Jubilante? Si Kamat tilinuguban na. Iswabay bayamon. Saan mo nakaritan pa'y? Tama nga, no kaasi ka lang. Senyorita, dito ya banda ti ayan tay balasang adandanin na tagikwa. Anya? Nagpintas a balasang dayjay, senyorito. Kagang ganusan na. Kat? Ket, sa pulig dayjay a balasang tapagay ayaman ta. Sige, Baldo. Aramidem no kabalam. Ni senyorito man. Kaslawan panagtalag na kanya. Aramidem no kabalam, Baldo. Sana deta saom ti agado. Alagi din. Ituloy ta timag na. Agpabagatan ta. Tabarang ijay ti pakasarakan ta kini Crisanta. Si Kamat Gayam, Jovelarde. Umay ka. Umunag ka. Saan, senyora?
Umay ko lang idagas na ito'y pinuros ko analo mapapaya. Nasustansya na ito'y. Iswa kanan niyo ko na. Ken nasamit pa na ito'y. Agyaman Jovelarde. Uwan kayam, senyora. Nasabat ko na senyorito Alex. Ken Baldo. Sa di mo ti pagturungan da. Sapsapulen da ni Crisanta. Ha? Ag gusto launay ni Alex iti dayjay abalasang. Ang saan sa akayat jay balasang, iso apimanaw. Kasta ka di, senyora? Wen, barok. Amom ka diti ayan dayjay abalasang. Kwa, saan, senyora? Diyak mo. Saan ka nung agsarday ni Alex amang sapul kan kuana? Kasta ka di, senyora? Magustuak dayjay abalasa nga para kan kuana. Gaputam mo ka nasingpat dayjay abalasang. Ngamno di na kayat ni Alex. Awan mabalin ko. Senyora? Sika, barok. Adda ka din kaayan-ayat mo? Kwa, senyora? Nalapit nga dan kaayan-ayat mo. Imposible mat nga awan. Sige nga, Rod. Mapankan. Nataktak ka matan. Awanan yaman na, senyora. Awan gayam. Kumusta ti panagpurpurosyo iti beans? Ang burburas pa ilang dagiti padak at trabahador, senyora. Ang tartarao din ang ti purpurusan da. Iyag kunto kada kayo ti mapaglakwan mi. Agraman dagiti resibo ken listaan. Wen. Ang muray awan listaan, awan anyaman na kanyak. Gaputa matalak ka matatao. Agtalak kami ka ni Pedro kan ka, no maipapaniti kwarta. Kan aminan at trabaho dito asyenda. Senyora. Awan sa bali atal kan mi, no di sikalaang. Ay naanak ko, agyaman ak nag-awit kan. Ano dagiti awit mo? Prutas dagiti nanan. Nagduduma prutas. Kasta ka di, nagsaya atan. Ni Crisanta, nanan. Napan ijay tiyendaan anak ko. Kat ni Ina Victoria at iti uma. Agmulmula iti kamote. Kasta ka di? Ang apay-apay nalubusan niyo anak kitsyenda ni Crisanta, nanang. Amangan mo na makakita kan kuwan at taga-asyenda. Kat limod asurutan da. Saan, anak? Di ka agdanag. Gaputa pinasukat ti kawas na. Saan ang nagsuot iti puraw? Kan inikak iti belo na. Iso asaan da mailasin nga iso ni Crisanta. Kumusta kan iti asyenda, Jubilarte? Amang ano kanayon da kaadangran dagiti pasurot ni Senyor Pedro. Kanayon ang agdandanak kan ka. Amo kasalak ni Bantibagi, Crisanta. Amo. Saan nga agsardeng ni Alex amang sapsapol kan ka? Inaldaw aram rumor da ka ni Baldo. Tapno sapulan da ka. Anya? Nakasagana nga agbayad iti dakkel ni Senyorito Alex. Iti asino man makaitudo iti ayan mo. Kasanon na masapulan da. Kasanon, Jubilarte. Masarakan nga ta ni Alex ni Crisanta. Gagayem. Di uliwan na dinggan tituloy ti nobela tayo na pauluan. Lirio! Iti tanap! Lirio! Iti tanap! Inapalapas. Inatap ni Alex nga damo ni Juvelarde may papan kini Bakit Victoria. Dinangran na pa dayto tapno agpudno laeng ngem awan ti impudno ni Juvelarde kan kuana. Saan met nga agsarsardeng da Alex kan Baldo amang sapsapol kini Crisanta. Si dadaan pa ni Alex amang tad iti dakkel agatad iti asino man ama kay todo iti ayan daytoy. Iti panagawid ni Juvelarde iti balayda.
Imbaga na kini Crisanta asap sa pulan da ito'y ni Alex. Itagagayem at 20 tuloy tinobela tayo na Pauluan. Lirio! Ititanap! Makasaganang agbayad ni Alex, ita sino man ang makaitudo itian mo. Kasano naman sa Polandak? Kasano yung Jubilarde? Son, jak itulok akas ta ti mapasama Crisanta. Jubilarde. Jak kaya't nga agbanag ka kanya Alex. Iso sipsiputak ti amin agaraw da. Sipsiputak ti amin ang papalanda. Gaputan jak kaya't amasapulan da ka. Kidawag. Saan ka kumangaman adayo ditoy? Kinsan ka kuman ang mapapanin di sentro? Ang mga noda makakita kan ka ijay at taga-asyenda. Kat surutan da ka itinaliman. Wen, maawata. Urada ka dito'y dipintin. Agan-anad ka kumalatta, Crisanta. Gaputasan nga agsarday ni Alex amang sapon kan ka. Wen, agtong talak iti amin nga ibagan. Agyaman na. Ala, umaykan. Sumrektan di tabalay. Kaya't kumutin kaya ginana. Tagparbangon ak tumanan arumar entong bigat. Sige, umaniktan. Oh, at titigatas mo, anak ko. Agyaman ak nanang ha. Isimrag ka din ni Crisanta iti silid, ha? Wala nang. Nabayag kayo di tarwar, ah. Anya tinararamid yun di tarwar, anak. Anya nga inararamid nanang? Amang ano inag-agkamutan ni Crisanta. Anya ka din di sasawan nyo. Diyak pa'y nagka ni Crisanta, nanang. Kasta ka di. Una, tamang ano ipag-ana, agun kundawayam ti panang tulong mo kadakwada. Saan, nanang? Saan ko pa'y ngayon nagka ni Crisanta? Oh, sigurado ka, anak? Saan mo pa'y nga inagkan? Hindi, nanang, mat. Anya ka din namin dita, salsunod-sudon nyo, aya. Jubilarde, anak. Awan mo't dakas na, nibagam kanyak tipod no. Awan ka di pa'y relasyon nyo. Awan pa'y nanang. May baga kung tiayat ko kan ko, ana. Saan na pa sinungbatan? Kasta ka di. Ay ayat ako na ni Crisanta, nanang. Isu ti babaya kaya't kung ikalaysa. Agsubli tayo jay kalapaw da Crisanta, Baldo. Amangan matnuad dada ni jay. Senyorito, jackpot yan ang nagsublida ijay. Bastag sublita. Sige, no day tati ko nam. Ita ka din, senyorito? Itan. Yung kanisagana dagiti pagsakayan ta kabalyo. Arreglado, senyorito Alex. Dabaldo ka na, Alex. Sa di naman tati papananda. Agturong da iti dalan na pagpagnan iti daapong Victoria. Surutot ida. Senyorito, kitaan nyo, awan tao iti kalapaw. Saan damit ang nagsubli akas iti kunam? Pues, kastoy ti aramidam, Baldo. Anya, senyorito? Puuram ti kalapaw. Kurak, senyorito? Apay, kailalam day ta kalapaw? Senyorito, kalapaw ti babae anapusaksak teta. Apay ngay apuran. Agtungpal kan. Sige, pasgadamon ti kalapaw. Sige, senyorito. Siga ti masurot. Purak na rod ti kalapaw ni White Lady. Atenta, senyorito! Mapupunan ti kalapaw ti Encantada. Ala, agsublitan ito ang dagiti kabalyota. Well, senyorito!
Dagiti awanan pain. Pinuuron dati kalapaw da apong Victoria. Gagiyadan. Pimanaw dan. Awanan. Di mapunti kalapaw da apong Victoria. Talaga dakas dagiti tao. Hanggang sa nabali. Agpatakdirak iti sa bali akalapaw ditoy. So katak na iti pinuuran da Baldo akalapaw. Sapsapulan na kagayam ti apo ni Senyor Pedro Crisanta. Kasta ti kuna ni Velarde, Auntie Magdalena. Kaya't nakagayam nga asawaan day ti nga apo ni Senyor Pedro. Oan, Auntie? Kat, di mo ka di kayat, balasang ko. Baknang ta. Saan anas kan kanyak ti kinabaknang, Auntie Magdalena? Saan ko nga ay ayatan ni Senyorito Alex? Kat no makiasawa akan ko na. Saan kami to anaragsak? Saan ak to anaragsak iti nana? Sa bagay, maawatan ka, balasang ko. Narungsot da at tao. Maaramid da ti kay kayat da. Naranggas da. Oray ni apong ko, dinangranda. Inlibak ni apong Victoria, nga aponak. Iso adinangranda. Kinabkabil da, nga oray bakutan. Una yan. Saan nga rod arumbang nga ayatam tikas iti daychay nga Alex? Gaputa saan nga iso ti maikarikan ka, Crisanta? Senyorito, uneg takuma. Saan adito'y paraangan ti farmhouse ti paginumanta? Amangan ngamin no umay di nakalaban ko. Katanya pa'y taramidan na. Apay, Baldo? Mabuteng ka? Ha? Saan? Saan, senyorito? Alagid din, mangirwar kan iti arak. Mangirwar ka matan iti pulutan. Dito irwar ti kayo ko paginumanta, tanapariir. Sige. No day tati kunam, senyorito. May bagag sapayo, Senyora Lorna. Kastamat, Velarde. Nagsapakan nga imbay dito'y farmhouse. Uwan, Senyora. Umay ko ito nagiti naglakwan may tilubyas. Ato, Senyora. Kasta ka di. Wala, mapanta di taunag. Tagkapi ka pa'y. Agyamanak, Senyora. Sige. Agkapi ka pa'y, Velarde. Agyamanak, Senyora. Daytoy ka di, tilistaan. Uwan, Senyora. Nakalista amin dita ti kwarta naglakwan mi. Adamin hindi ta. Dakkel Talaga gayam aswerte ti asyenda. Taadda ka amangay aywan. Nagagat ngamin nagiti trabador apadak, Senyora. Wala, tapno adamot gunggunayo nga agtrab-trabaho. Ibilin ko nga inton sweldo yo, masapol amanayunan. Amin kayo kat maikan itinayon ti sweldo na. Senyora. Asidegan ti panagsusweldo yo. Saan ka di? Uwan, Senyora. Iso ano umayton ni Pedro kat agpasweldo. Kidawagkan kwa na anayunan na ti sweldo yo. Uray, ikan na kayo laang itibasit abonos. Agyaman kami, Senyora. Crisanta, anya dagita imulam, balasang ko. Masetas, Auntie Magdalena. Iso day tay awagan da iti Flor de Luna. Napintas da iti sabong da. Pasig apo raw. Kasta ka di. Into nagtubo da. Agkalatkat da. Kat into nagsabong da. Sigurado amay ayo kayo amang buybuya, Auntie. Talaga gayam anausam ka iti puraw. Tapuraw ti kolor ti sabong day ta imulam amasetas.
Naimbaglakit din taadda ka, Crisanta. Tapno adamang papintas iti arubayan, kan aglawlaw ti balay. Awan matlaang araramidag, anti. Isaabay ang daklatan. Wan balasang ko. Sige, aramidam lata ti ammom anasaya at para diti balay. Umanay day tuyen a balunag amapan ijay uma Magdalena. Ay na, Ina Victoria. Bayan nyo asyakon ti mga sikaso iti uma. Di nakman lapdan. Sumurot ka, no kayat mo. Basta di naklapdan. Taad-adda nga agsakit, tibagay, no awan ar-aramida. Ngam, Ina. Ala, bunguno mo day tabalunag, tainakaon. Ado tibagas dagiti damo nga imulak akamutay. So amapan ko kalyan. Pinadas ko ngamin idikalman akalyan tay may sa apoon ti kamutay. Kahit nagado tibagas na. Sige, Ina. Sumuro taklaangan. Tulungan kayo. Kumusta ti asyenda, Jubilarde? Awan ti parikot, senyor. Uwan kaya. Masapol ko magumatang kayo manin iti pestisidyo. Tapno mabumbahan dagiti daduma nateng. Ado ti iggas ita, nagdadal ka dagiti nateng. Sige, gumatang kayo. Sana parikot na ita. Noan niya ti aramidam para ti asyenda, aramidam lata, Jubilarde. Kanuan gayam, nagsarita kami kini Senyora Malorna. Ket patgak tikid daw na. Isungenton malam, agsweldo kayon. Ket nayunak ti sweldo yo. Ikang kayo iti bonus yo. Kas kasukat, ti kinawadwad, tinaapit yo. Agyaman kami, senyor. O sige, agsasango tayo amangan. Agtugaw kayo na Alex, Baldo, tamangan tayon. Bueno, senyor. Lala, kumusta di pagminasan? Agtuloy lata ti trabaho. Dispensarin nyo, senyor. Tatalaga jak kaya ti agsubli jay. Taday jay ni Boss Napoleon. Amangan noan niya pa'y ti maaramid ko kenkwana. Sana balin, Baldo. Sana parikot da ita. Wala, agbusog kayo. Taado ti si daan nga inluto mi ka ni Chayong. Wan, Lola. Awad gayam, Pedro. Nakaragragsak dagiti trabahador. Gapo ta inikam ida iti bonos. Kasta lang da ita. Sana pale. Takanayon met, tinawadwad nga apit. Bilibak ka talaga ka ni Jovelarde. Nagagat. Saan nakas ka dagiti daddo madita. Nga awan pa'y may tultulong da. Lorna. Kasla, paspasagid ni senyor. No saan agapokan ko na. Saan ko maakanayon anawadwad ti apit. Sipod dintang ni Jovelarde. Kat nagbalin akatalag iti asyenda, kanayon meten anawadwad ti apit. Isuama ko nak aswerte ti asyenda, iti kaada ni Jovelarde. Isungaro da kay kayat kon ni Jubilarde. Agtaloy ka kinkwana. Talagamat. Iso akid tawag ko ma, Pedro. Asaan mo nga ik-ikatan ni Jovelarde, akas katalag ti asyenda. Gapo ta iso laeng ti makabaal iti trabaho na. Mapanan ni senyor jay pagminasan, senyorito. Anya ko maita? Senyorito, malagip yung haditi nasaon ni senyora itay, payat ti pandangan tayo. Isumat ti pampanunuatak. Iday-dayaw dalaunay day dya Jovelarde. Kaslag paspasagid ni senyora itay, akaslagit din awan serserbita, asaan ta akabailan ti aramidan ni Jobelarde. Idayaw da ni Jovelarde.
Ngamjak pa'y nangeg nga indayaw dakmat nga apuda. No hayat mo, senyorito, pagibalsan ta, dayjay a Jubilarde. Anya? Juan, senyorito. Saan ta nga inggaan, agingga nga iso a mismo, tiag disnudo a pumanaw. Apay nagtugtugaw ka lang, ha? Idin to tagtrabaho ti Dakduma? Sanak magkantugtugaw, senyorito. Ang trabaho abat. Tasak pa'y gayam ti ulbun, ha? Isartin mo na lang, senyorito! Senyorito, dimteng ang tior-orayan ta. Saan niya ang randag iti trabahador? Tagtrabaho tayo gusto. Sino ka mang mandar kanyak, ha? Sino ka, ha? Bumalos nga ta ni Jubilarde iti pananglatig ukan kuana ni Alex. Gagayem, di uliwan na dinggen, tituloy iti nobela tayo na pauluan. Lirio, iti tanap. Nobela ni Virgie Paclay. Direksyon, June Ributaso. Technical and musical scoring, John Ligligan. Isagsagot ka na kayo, the MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Lirio, iti tanap.